Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, akka d-tettwalim, ad d-nawi ɣef ubeddel n lweqt ideg ara d-tili temlilit gar la JSK akked Coton Sport di Garoua, di Lkamerun. Tbeddel tasaɛet, tbeddel ssaɛet, donc ad d-tili ɣef saɛtin uzal, mačči ɣef 5 n tmeddit. Ayakini twufeq-it la CAF mbeɛd imi imḍebbren n terbaɛt n Coton Sport ṭelben ayakini, u la CAF teqbel bac timlilit-akini ad d-tili ɣef saɛtin, mačči ɣef 5 n tmeddit. Ɛla ḥsab ameddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yessawlen i yiwen yimḍebber n terbaɛt-agi n Coton Sport, yenna-yas-id belli ayakini yella-d mbeɛd imi walan d aggur n Remḍan, u ad d-yili lweqt-nni ara d-yili lmatch, ad yili d lweqt i ifeṭṭren dihina di tmurt n Garoua, di tama n umalu n tmurt n Lkamerun. Ɣef wayakini, yenna-yak diɣenni aṭas n yinselmen yettɛicen di tama-nni, ɣef wayakini ilaq ad beddlen ssaɛa-yakini, ad tt-id-rren, ad tt-id-qerrben ɣef ssaɛtin, bac akkenni lfaḍur ad d-yili di twacult, axaṭer dihina c'est sacré, akken i t-id-yenna. Meɛna imi t-isteqsa umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-yas: "Acuɣef ur tt-tettarram ara ɣef mbeɛd imi ara d-yili, ad ifak wass, lmeɛna-s ɣef 10 n yiḍ, 10 n yiḍ d uzgen?" Yenna-yas: "Kul yiwen leslaḥ-is, efhem ya lfahem", akken qqaren. Donc, voilà, tbeddel, u d acu kan, yesmekta-d gma-tneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d belli ula d JSK teṭleb ɛla ǧal Remḍan akken timlilit-ines akked Napsa ur d-tili ara ɣef 8 n yiḍ, nniqal akken ara d-tili ass n 28 yebrir akini, teṭleb ad tettwawexxer alamma d 10 d uzgen. Voilà, donc, bɣa ad d-nawi, bac kan ad wen-id-nini ayakini, llan wid ara yebdun ad d-inin sya u sya belli c'est un travail de coulisses, kul yiwen yessexdam leslaḥ-is, aṭas n wawal i d-yellan di Facebook ɣef wayakini. Ad d-nernu kan ad d-nini, timlilit-akini ad d-tili di lweqt ideg ad yili weẓɣal s waṭas, gar 39 ɣer 42 les degrés. Ma nerna-yas belli tarbaɛt n Coton Sport quand même tejhed tineggura-yakini, tuɣal-d mliḥ, terbeḥ acḥal n temliliyin n lweqt ideg tarbaɛt n la JSK, malheureusement, teḍɛef, ladɣa l'attaque-ines. Ad s-nini kan, ncallah ad d-terbeḥ, d wagi kan i nezmer ad t-id-nini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.